Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay konkorda halakon Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu, tanba ninia funsionamentu la efetivu. Kuarta-feira ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál marka audiénsia públika ho Komisaun D parlamentár, hodi diskute kona-ba revogasaun projetu lei númeru 12/6-3A, extinsaun ba Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu. Fernanda Lay rekoñese, lei refere ho intensaun di'ak, maibé implementasaun mak ladún di'ak no la efetivu, nune'e presiza halakon. Kontestu reuniaun ho audisaun ho Komisaun D liga ho extinsaun do Konsellu Fundu Petrolíferu, husi lei Fundu Petrolíferu. Ne'ebé sira husu nia vantajen no dezvantajen. Ha'u hatete lei Fundu Petrolíferu ne'e kan aprova iha 2005. Ne'ebé, iha momentu ne'ebá Câmara de Contas seidauk moris, ATI seidauk moris. Ne'ebé, ATI ha'u la lembra ezatamente sá tinan, maibé ezisténsia ATI ne'e liga ho transparénsia da gestão do próprio fundo. Segundu, Câmara de Contas moris iha 2010. Ne'ebé iha momentu ne'ebá seidauk iha instituisoens de kontrolu ne'ebé ita halo. Ne'e mak tau iha ne'ebá. Mas a intenção da própria lei Fundu Petrolíferu ne'ebé hatete katak no Noruega Plus, maibé iha implementasaun iha defisiénsia lubuk ida. Katak sira-nia organizasaun boot liu komisaun permanentes espesializadas sira. Ne'e hodi kondisaun ne'e maka iha 2023 hadi'a tiha Fundu Petrolíferu mós tama iha komisaun ne'e, tama iha sekretariadu nia okos, GNPPL, inklui Copa Classic, tanba la posivel, sira-nia orsamentu labele ketak-ketak maka integra, maibé iha supervizaun sekretáriu-jerál ninian, para iha armonizasaun kona-ba remunerasaun sira-nian, no mós remunerasaun sira seluk liga ho sira-nia atividades iha ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak klaru katak iha alterasoens balu sira husu bele tau, por ezemplu, konsultas ho ita-nia eis-titulares, obviamente ita kria, bele kria mekanizmu. Ita bele aproveita peritu sira ba governu ho ne'e, mai iha audisoens do orsamentu rona sira. No mós eis-titulares bele iha konsulta ita-nia momentu do Orsamentu Jerál do Estadu, i ha'u mós tanba esperiénsia ida desde 2007, iha situasoens balu ke ita husu ba malu, ita hotu la hatene. Ne'ebé, lei ho intensaun di'ak, mas nia implementasaun maka la'o di'ak. Hodi razaun ida-ne'e, para diminui mós kustus iha Parlamentu, ami halakon ida-ne'e, mas ne'e bele integra iha instituisoens atuais. Ne'ebé ha'u hanoin transparénsia sei mantein nafatin. Sin, Prezidente konkorda atu halakon duni KKFP ne'e? Sin. Extingue tanba iha transparénsia. Banku Sentrál iha. Komisaun para Investimentu, ita-nia fundu ne'ebé iha autorizasaun ba fundu minerais ita-nia mós iha. Ne'ebé presiza fó detallu. E o próprio deputadu também órgaun de kontrolu ida, ne'e ka? Agora, peritu ita bele halo konsulta ho ita-nia eis-titulares sira, ou ita rekruta peritu ida mai haree por tempu própriu para haree de'it ba ita-nia jestaun ne'e. Mas ha'u hanoin iha hotu ona iha Ministériu Finansas, o próprio Banku Sentrál, para quê? Oinsá Prezidente haree funsionamentu KKFP durante ne'e mós fó paresér, liuliu ba iha Fundu Petrolíferu? Halo, ami hirus. Ha'u hanoin ha'u korretamente hato'o ba ita-boot, diretamente. Bainhira foti 70 milhões sem autorização do Parlamento, ou 140 milhões com autorização do Parlamento, dehan hanesan de'it. Não. Dehan hanesan não. Lei hatete tenke ho autorizasaun, ne'ebé hakarak lakohi tenke ho autorizasaun Parlamentu. Klaru katak iha defisiénsia implementasaun, mas paresér tenke klaru. Tanba sira tékniku, peritu. Esperiénsia. Enkuantu Prezidente Komisaun D Parlamentár, Deputadu Ricardo Batista akresenta, iha razaun balun hamosu ideia atu halakon instituisaun refere, tanba konsidera Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu la efetivu no la efisiente iha utilizasaun orsamentu, no prezensa membru sira iha enkontru konsidera la konsistente. Ligadu ho termu sertu, karik, prezidente. Ha'u hanoin ida-ne'e ita-boot sira akompaña hela, katak agora daudaun husi Funsaun Públika halo hela ajustamentu ida, ho governu halo hela ajustamentu ida, hodi haree ba funsionáriu sira hotu. Ne'ebé, mai funsionáriu barak ne'e, hanesan ita-boot hateten, mak seidauk hetan sira-nia direitu saláriu. Ne'ebé, loloos ne'e, mensalmente sira simu, maibé to'o agora sira la bala. Ida-ne'e tanba nia impaktu husi ajustamentu ne'ebé maka governu esforsu hela hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika haree para oinsá atu ajusta saláriu, atu ajusta funsionáriu sira iha kada ministériu. Ida-ne'e maka informasaun balu ke. Baik, tuir prezidente nia hanoin, bainhira mak finaliza hanoin ne'e, Ida-ne'e ha'u la hatene, ne'e servisu governu nian, governu, hanesan, ita nu'udar membru parlamentu ida, nu'udar mós órgaun ida ne'ebé maka servisu besik liu ba povu, husu ba parte kompetente sira, ne'ebé maka servisu Funsaun Públika, governu atu aselera prosesu ne'e, atu nune'e ita-nia funsionáriu sira hotu, ita-nia bele hetan ona sira-nia direitu, hanesan baibain ne'ebé mak sira hetan iha tempu sira liubá. Hanoin ida-ne'e mak ha'u. Obrigadu. Prosesu ajustamentu ne'e mós halo funsionáriu sira tarde balun to'o fulan tolu seidauk simu saláriu. Mais ou menus hanesan. Ida-ne'e mak ha'u dehan ne'e, tanba ajustamentu afeta ne'e. Tanba atu hodi ajusta saláriu, ajusta sira-nia, ne'e ajusta ne'e liga ho nivel edukasaun, sira hotu, iha ne'ebá ne'ebé, ne'e tenke afeta ne'e. Ne'e mak ha'u dehan ne'e, husu ba parte Funsaun Públika, governu atu aselera prosesu ne'e, para atu bele ita-nia funsionáriu sira la difikulta fali sira, la sira bele sofre fali ho ajustamentu ne'ebé ita halo. Entretantu, membru Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu envolve husi eis-titulares sira, ne'ebé kompostu husi eis-Prezidente Repúblika, eis-Prezidente Parlamentu Nasionál, eis-Primeiru-Ministru, eis-Ministru Finansas ne'ebé kumpre kargu tinan tolu, eis-Administradór Banku Sentrál, membru na'in-rua reprezenta sosiedade sivíl, na'in-ida reprezenta emprezáriu nasionál, no membru ida seluk reprezenta konfisoens relijioza. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.